Ayan. Yan guys, patahan muna namin. Yan yung magtatanim ko. Kasi tatay magtatanim dati taga ibang bansa. Ngayon naman guys, yung taga Santa Fe. Ang kinuha ko na magtatanim. Ayan. Kaunti na lang, mabibilis. Ito yung taniman namin, kaunti na lang guys. Taga Santa Fe naman yan guys, nagtatanim ngayon. Yung kay tatay, taga ibang bansa yon kasi punla. Oh, hinaplap pala yon. Eh ngayon, kumuha akong tao, taga Santa Fe naman. Yan, panis, tao guys. So, ganda ng katanim mo. Yan, kunti na lang oh. Taga Santa Fe yan. Santa Fe yan. Bon Jovi. Dati taga din, naman talaga nag-uuma. Jinil, kakataon muna tumis ni Lula. Kuan anay, kuan, Jinil, tapi kuan anay. Anay, di pa rin Lula.